So you might have noticed. You might have noticed in Bharat there are so many temples we always build on top of mountains. So when you build the why there is a walkable distance we can go and we can worship our gods in our temple in the land. Why should we build mountains temple in the mountains? The simple objective is when you climb the mountains on top of the hill, say 500 steps, 1000 steps, your lung capacity increases. To increase the lung capacity, Hindus build temple on top of mountains. So this is a scientific reason why always we find out a difficult hill or a mountain and building temples. Even the culture is predominant in south. That is a culture of Tirumala temple also. You climb. So when you climb, your lung capacity increases, your stamina increases, everything else falls in line once your lung capacity increases. So this is the exercise practiced by warriors. I am going to give a small introductory session. So this is more than sufficient for all the people suffering with corona or people. This is the situation which demands to keep everyone's lungs stronger and healthier. So kindly follow me, and I'll be doing a few steps. Then I'll be monitoring you whether you are all doing properly. So you please share as many videos as possible in the camera, so that I will scroll and check everyone does okay. Okay. I will translate. I hope I'm audible to everybody. Ji, I will translate little bit. Ji. Okay. Abuna, pure yoga di aluta ha di pranayam luta namyoshi bare to ku amida su alai luta hai to ku a tu ye gaon ne luta shi de ari di asenla ga chonoro ma ho ship pawetini khe gare a chonoro ma di asenla shi bare de aku a phien di tu ye gaon ne sit tai te chain ma atet shu ara toro mya de tai te chain ma so ari chain ma lo ya de ho pranayam ru hala di chonoro asok အင်အားကောင်းဖို့အတွက်လောက်တာရှိတယ်ကျွန်တော်တို့မှကြည့်မယ်ဆိုရင်အစင်လာရကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖျားเจ้าနေရာတောင်းရဲ့ထိပ်ပေါက်မှာတိဆောက်တာရှိတယ်အဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတာကဖျားเจ้าကိုတယောက်ကသွားပြီးတက်ပြီးဆိုရင်သူတက်တာရဲ့ဆင်းတာရဲ့ဒါလို့ရတဲ့သူရဲ့လက်ရဲ့အဆုပ်ရဲ့ capacity စွမ်းကမြင်ပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အခုဒီမှာဆရာကြီးကလောက်ပြမယ်အားလုံးကဗီဒီယိုအောင်လုပ်ထားပါလောက်ခိုင်းမယ်ကျွန်တော်တို့ကလည်း live လုပ်ရမယ်သူလည်းမြင်လို့ရအောင်ဘယ်သူလုပ်နေတာမှန်တယ်မမှန်ဘူးဆိုတာကိုသူကအခါတည်းပြောပြမှာပါကြီး over to you ကြီး Shall we start ji? Ji. Okay. Keep your hands like this. Keep your hands like this. Breathe out. When you raise your hands against the gravity, you should breathe in. You should breathe in, then breathe out. Like this. Do it 54 times.
Okay. အားလုံးအဆင်ပြေလား Right. Slightly bend bend like this. နည်းနည်းလေးလက်ကိုခောက်လိုက်ရမယ်တဲ့ပွဲတဲ့ချိန်မှာ Like this. Yes, yes. Leave your hands like this, free. လက်ချောင်းတွေကိုနှုတ်လာထားပါ Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. When လက် you ကအပေါ်ကိုသွားတဲ့ချိန်မှာအသက်ရှူရမယ်လက်ကိုအောက်ကိုချတဲ့ချိန်မှာအသက်ထုတ်ရမယ်ရှူထုတ်ရမယ်နော်လက်မောင်းကနေပြီးတော့လက်ကနည်းနည်းလေးကွင်းမယ်ဒီပုံစံနဲ့နော်ကြည့် Okay. Okay. Now left hand. Keep your right hand like this. Right hand like this. ညဘက်လက်ကိုဒီပုံစံနဲ့လုပ်ပါ Keep your hand like this and swing backside. Like this. Breathe out, breathe in. Breathe out, breathe in. Every time when you do, you should go back to the original position. That is, you should come straight. Then only you should do it. Huh? Now do it on the left hand side. ဘယ်အချိန်ပဲလုံးလုံးလုံးဝပုံမှန်ရှစ်တဲ့ကိုလာမယ်တဲ့ပုံမှန် Watch က your hands. When you watch, don't watch your hands. When you watch your hands, you get giddiness.
Don't watch. You watch your friend, huh? Like me, huh? ကိုယ့်ရဲ့ရှေ့ကိုပဲကြည့်ပါတဲ့ကိုယ့်ရဲ့လက်ကိုမကြည့်ပါနဲ့တဲ့ The hip should turn. The hip should turn. The hip should turn. ခါကွဲရမယ်တဲ့ခါရမယ်ပြီးတော့ကွဲရမယ်တဲ့ And the hand should go very close to the body, not like this. Close, very close to the body. လက်ကကိုယ်ခန္ဓာနဲ့ပဲကပ်ပြီးတော့ပဲသွားမယ်တဲ့တိတ်ဝဲဝဲမသွားပါနဲ့တဲ့အခုတစ်ချက်လောက်ကြည့်လိုက်ပါကြည့် Hands like this. Do it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Gee, once how many times 54. 54 Yeah, 54. Actually 108, but we are starting now. So do 54. Okay. Now, တယောက်ကဒါလုတ်တဲ့ချင်းမှာအနည်းဆုံး54ကျိန်းလောက်ရမယ်တဲ့တစ်ဖက်ကိုဘယ်ဘက်ဆိုရင်54ကျိန်းညာဘက်ဆိုရင်54ကျိန်းအခုနောက်တစ်မျိုးကြည့် it is very important to clean your stomach. When you fall sick like corona or whatever it is, the stomach should be cleaned in the morning. You should not spend more than 30 seconds in the toilet. If you are spending more than 30 seconds in the toilet, you are not healthy. That is why they call it as, the Western fellow call it as motion. When you go sit there, you should come, everything should come out. If it is not coming out, then you have a health issue. You must exercise. So this exercise the exercise which I am going to teach now, it will clean up the whole thing. You please watch. ကြည့် 1 minute အခုနဆရာကြီးပြောတာကလူတိုင်းကဘိုက်ကဝင်းရရှင်းဖို့လိုတယ်တဲ့ဝင်းမရှင်းရင်ကျမ်းမာရင်မကောင်းတဲ့သဘောရှိတယ်အဲဒါကြောင့်ဝင်းသာရှင်းရင်အဲ့ဒါကောင်းတယ်အင်္ဂါတက်တာနဲ့တခါတည်း motion လို့ပြောတယ်အခုနအင်္ဂလိပ်လိုပေါ့နော်ဒါ right ဘိုက်ကလုံးဝရှင်းသွားရမယ်အဲ့လိုရှင်းသွားပြီဆိုရင်လုံးဝကောင်းတယ်အခုအဲ့ဒီဟာကိုဘိုက်ဘယ်လိုရှင်းရမလဲနော်အဲ့ဒါကိုပြပါမယ်တဲ့ကြည့် Sabash, our Kiran Palji doing perfect, huh? In the first stroke, it's very, very rare. So in the first attempt, he is doing. Do it now. Sabash, very good, excellent. Like this. Always focus on the hand which is going behind you. This is where the focus. This hand to synchronize the hand. Okay, now you see me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53. No, no, no. जी Lalita ji, body should go, it should be go, the hand should go very close to the body. လက်ကကိုယ်ခန္ဓာနဲ့ကပ်ပြီးတော့ပဲသွားမယ်တဲ့ကိုယ်ခန္ဓာနဲ့ကပ်နေရမယ်နီးနီးလေးပဲစိတ်ဝဲဝဲမသွားပါနဲ့တဲ့ Like this, like this, like this, like this. Hands, don't keep your legs firm. The legs should be very flexible. The legs. အဲ့တော့တွေကိုလွတ်လွတ်လာလာထားပါတဲ့ Like this, like this, like this, like this. Please, ဒီပုံစံအတိုင်းလုပ်ရမယ်တဲ့ do, I want to see everyone doing. This is little difficult stroke, exercise. Kiran ji, you acha hai. Sushila ji, do it. ရှိရှိလိုက်ကြီးလုပ်ပါတဲ့ Sushila ji, do it. Hand should go close. Stop here. Stop here. Stop. You should have control. No. Only like this. Acha. Lalita ji. လက်ကိုရှိရှိလိုက်ကြီးလဲရအပေါ်ကိုတိတ်သွားနေတိတ်အပေါ်မသွားစေနဲ့တဲ့ It's not like ဒီပုံစံကကောင်းတယ်ဒီလိုသွားတဲ့အချိန်မှာလက်တိတ်အပေါ်ကိုမသွားစေနဲ့ it's like this. It's like ကြည့်လိုက်ပခုံးပတ်ဝန်းကျင်မှာပဲလက်ကရှိတယ်အေးဟုတ်ပြီ hand should go. No, Lalita ji, not right. Lalita ji, not right. You are not doing right. ကရရှနာကြီးခင်ဗျားလောက်တာလည်းမဟုတ်သေးဘူးတက်ချကြည့်လိုက်ဆရာကြီးဘယ်လိုလုပ်ပြနေတယ်အဲ့ဒီအတိုင်းလုပ်ပါကရရှနာကြီး This is Galaxy A7 2. Now you please put name G. Otherwise difficult for me to guide. Ramnivas ji, जी please do it G. I want to see. ဟိုနာမည်တွေကိုထည့်လိုက်ပါတဲ့အဲ့ဒါမှဟိုကနေပြောလို့ရမယ်တဲ့ जी The session is like this. जी Yes. Now it's coming. Okay. Tomorrow I will try to do the review session where every individual I want to see. Okay. Doing perfect. မနေ့ဖန်ကိုအားလုံးကျင်းလိုက်ပါမနေ့ဖန်ဆရာကြီးကပြန်တစ်ခေါက်အားလုံးကိုတယောက်ချင်းကိုလိုက်စစ်မယ်တဲ့နော်အဲ့ဒါမှန်အောင်လုပ်ပါတဲ့ Okay. Now. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. လက်ကိုရှေ့မှာသွားတဲ့အချိန်မှာရှူရမယ်လက်ကနောက်ကိုသွားတဲ့အချိန်မှာထုတ်ရမယ်ဒီပုံစံနဲ့ Okay.
Breathe out. Okay. ठीक है? जी Okay. We'll go to the next section. See, listen to me. Keep your hands. လက်ကိုရလို့ပါ Breathe in. Like this. Huh? One circle, one breathe. And when we should breathe out? That is Hari Om. Breathe in. When it should be breathing out, breathe out. और हाथ ऊपर जाता है तो सांस लेना है पीछे से जब आता है तो निकालना है क्लियर करेंगे जी। इतना स्पीड है उनका तो वो नहीं बैठ रहा है। डॉक्टर साहब Yes. When we should breathe out? Breathe in. When you go against the gravity, breathe in. Okay. When you come friendly to gravity, when it comes down, breathe out. Right. Always when you take the hand upside, when you use energy to rise, you breathe in. Okay. Okay. လက်ကိုအပေါ်ကိုမားတဲ့အချိန်မှာရှူရမယ်လက်ကနောက်ကနေအောက်ကိုချတဲ့အချိန်မှာရှူထုတ်ရမယ် No, hands should keep your hands like this. Yeah. When I am keeping Hands should be kept like this. one doubt, when I am keeping there, breathing should be quarter only. No, horizontal, parallel to your chest. Yeah. That's After it. going upwards, it is coming downwards. So the Yeah, time will it's be going all the way upward and coming downward like this. yes. Like this. So Yes. you, yeah. Okay. Krishna ji, you doing ulta. कृष्णा जी ब्याह्याम ဖြစ်နေတယ် कृष्णा जी को तमिल လို့ပြောလို့ရတယ် But Krishna ji, you can speak with Tamil little bit Krishna ji he know Tamil சொல்லுங்க Okay. Okay. You can sit and do, no issues.တိုင်းပြီးတော့လည်းခင်ဗျာလုပ်လို့ရတယ်တဲ့ Okay. Excellent. Now we do the other way. Initially we did like this, now we do. okay Breathing is reverse now. You have to breathe out, then breathe in. Like this. See? okay Other way. ။လက်ကအောက်ကိုသွားတဲ့အချိန်မှာရှူထုတ်ရမယ်။နောက်ကလည်းလက်ကိုမရတဲ့အချိန်မှာရှူရမယ်။ကြောင်းမြန်ပေါ့။
Do it, do it. I want to see. Keep your hands straight, huh? Hands should be straight. Yeah, yeah. Ketan ji, okay. Raju ji, okay. Parthiban ji, okay. Bharadwaj doing fine. Yeah. Kannan ji, swing, free. Don't do anything rigid. Do it freely. Don't keep your body rigid. Body flexible. क्या तेरा Enjoy. मसाल है रे कोखंडा को It is a swing. Enjoy swinging. Just swing like a kids. Yeah, Satyavati ji is okay. Keep your hands like this, huh? Hands should touch. When you go out, come back, touch. Go out, come back, touch. Okay, the touch should be there. Yeah, Akash ji is fine. Wonderful. Someone is just listening. Okay, no issues. Yeah. We will go to the next one. Huh? လက်ကိုရှေ့မှာထားပါနော်ရှေ့မှာထားပြီးတော့နောက်ကနေယူလာတဲ့အချိန်မှာလက်ကိုပြန်ကတ်ရမယ်ထိရမယ် Now, breathe out, breathe in. Breathe out, breathe in. Okay. Now the other way. Usually we did like this, huh? Now do like this. See, last time we did like this. It is clockwise. Now it is anti-clockwise. Always breathe in, breathe out. Clear? जी good Okay. Now,
Swing. Listen to me. Breathing is very important. When you go down, breathe out. When you go up, breathe in. We are doing everything only to do breathing. The focus should be in the breathing. Apogo lego apoane toare shima shuame le augane apogo tere shima thawame. Do it 45 minutes in the morning. There is no need of lung, like oxygen. This will eliminate the oxygen cylinder needs and the respiratory equipment needs. That's where the problem comes. So when you get symptoms of corona, you start doing, this along with the medication. You will see there is nothing called post-corona scenario. Okay, I'm doing. Dago lochin pin dam nedan lezen amni la lo bare lo e ba ma chaw sia mashi bu oxygen ne patte ba pyatana ma mashi se yabu adika ara di cylinder ro concentrator ba tata ara le pyatana da lochin pin longa malo bu de now corona kound twa bi so yin le da ko lo bo lo de de. Now you do anti-clockwise. Ako be byamya lo me de. Okay. Ji. Okay. All are become sweetie ji. Now you see. Wait. Do 24 times, sufficient. Nase le chain so long lot there. Radwaj, very good. Do it. Go swing. Take it outside, Take it outside. Outside and bring it inside. Right. Kananji. Perfect. Parthibanji. Right. When you bring it down, you are assuming that you are carrying a sword and cutting someone's head straight. That is what it is actually. Ale lo baare takhare le ago chare chema takhare takuku dane pyadalo asaya dalo ari ale asai pi lo baare
जी Kindly do it. I want to see. Okay. Ketan ji, perfect. Satyavil ji, perfect. Yeah, Raju ji. Okay. Now, this is on the other side. You can sit in the chair and do this. Not a problem. You keep a small stool like this. You can sit. ဖုန်းလေးတစ်ခုယူပြီးတော့ထိုင်လို့ရတယ်တဲ့ဖုန်းပေါ်မှာယူပြီးတော့ထိုင်ပြီးတော့လုပ်လို့ရတယ်တဲ့ No problem. Sit and do. If you want to sit, you sit. I'm sorry. There are few. There are people sitting. So I told sit. Not for everybody. Not necessary. We can stand and do it. Stand and do it. မတ်တရပြီးတော့လုံနိုင်တဲ့လူကမတ်တရပြီးတော့လုပ်ပါတဲ့မတ်တမရနိုင်ဘူးနည်းနည်းခက်ခဲရှိတယ်ဆိုရင်ထိုင်ပြီးတော့လုပ်လို့ရတယ်တဲ့ Now you breathe in. Okay. Enough. Yeah, you go next. Okay. So this end. Energy. Don't train yourself at the first day. No. Don't keep your legs firm. Legs should be flexible. Legs should be slowly, slightly dancing according to the hands. Look at my legs.
Chidao go popo papa betaware the careo kakundalo punamione flexible lulala and then lega Chidaga hobby leather no Loma Mama Lego Matava ne Chidago. आज का कोटा लगता बहुत है आज का कोटा पूरा है सबको पूछना है डॉक्टर कवि जी हैंड शुड बी स्ट्राइट यस जी बोलिए ओ आज पहला दिन फर्स्ट डे है तो सब लोग एकदम टाइट हो जाएगा ऐसा लगता है इसलिए पाठ कर दीजिए आज का पाठ कल का पाठ डॉक्टर कवि जी I think all are tired, I think. So, okay. Shall we continue tomorrow? Yeah, we will continue tomorrow. Please. But you show the next, I am recording. No. This is called May Padam. Okay. This exercise is called May Padam. May means body. Padam means lesson. It's called May Padam. This is a warm-up exercise. Okay. There are 1,800 such exercise, warm-up exercise. 1,800. Yeah, practiced in Bharat. There are 1,800 such exercise practiced in Bharat. I have shared only the small things, and I know 20-30 of them, so I will share it with you. But breathe in. One day it will be slightly paining. Don't worry about it. In 2-3 days, the pain will subsidize, and the whole day today you will be experiencing a different life, because the lung you are taking extra oxygen. The whole day will be a different day. You perform Savasana for 10 minutes, then close G. At the end of this, we should lie down and perform Savasana for 10 minutes. Aguna Siaji Pyoraga, the Tataune Shimyo, Dilo, Kokandago, Nutra looked at Lechigan and Shide, Dadinera General, Kanaube Shide, no, Agudare, Lopi Napama, Samanela. कोई मा को आलू आ सवासन लोग बाहर सवासन लोग की माँ चांसल है फिर चाने लोग आमे लो यार ना तो खुआ दिने लोग थारे हादी दिने तने को ये अब तो उगा ठुठु छाछा को खाना मा खानसायाली में नने पापा नाले ते ये लो नने नाले नाली में ना नने को खाना काई दलो नादलो फिर में तो बामा सोये इंसी आम होबू लोग तो बाहर बामा नहीं तो ये सुन लोग शेफ है तो हमें आलम तो okay Dr. Kaviji, can you take a session tomorrow by 7:30 to 8:30? It means for you it is 6:30 a.m. to 7:30. Yeah, possible जी, no issue. Possible ना? तो कल अपना सेशन No, 7:30 से 8:30 बजे तक generally you give one day gap and do the subsequent day जी. Let them try one day. Okay जी. Then they will come across doubts. Not tomorrow, day after tomorrow we'll have. Yes. चलो अगुना सियाजी प्योरागा मने फाम होबू मने फा कुबा को लोबा तबे खा चामा प्यासों में तबे खा से मने खुना नाई गुए ना चलो ले प्याचम प्यामा में Pablo dine ten thare hago lechin lo ya bi so zum takhu mees ya shi de so tabe kha me lo yare no ara jaun tabe kha tia ji ne pyan chano ro song ba mein de कल 7:30 बजे हम इस एक्सरसाइज को प्रैक्टिस करेंगे तो कल 7:30 को हम सब जुड़े और हम सब मिलके प्रैक्टिस करें और चलो मने फा खोना नाई को चलो आलम डिलो बे दिने लो दलो बे आलम सुपाम पिरो लो में आलम मने फा पावे बालो जगन जी आने पिरो टाइटो ने finally I mention
thanks to Kaviraju Balakrishnan ji, who gave spare time for us and taught a warrior exercises and a new type of exercise who performed warriors in ancient times. That exercise, those increases capacity of the lungs. So he taught us. We are very thankful to you, Dr. Kavirasu Balakrishnan ji. I am We are also very glad glad, that I met all of and you. we definitely Spend some we personal can time. utilize this. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. right ကျွန်တော်တို့အားလုံးခဏလေးနေလိုက်မယ်အခုနဒါဆရာကြီးတင်းသွားတဲ့ဟာဒါကသူရေကောင်းနေစစ်တိုက်နေတဲ့ချိန်မှာသူတို့ကဒီလက်ချိတ်ကန်တွေလုတ်တယ်လက်ချိတ်ကန်လုတ်ရင်အသက်ရှူအင်အားကမြင့်တင်လာတဲ့တိုက်နိုင်တဲ့တောင်ပေါ်တက်တယ်ဆိုရင်လည်းဒီလက်ချိတ်ကန်လုတ်တဲ့လူကတောင်ပေါ်တက်တာဆင်းတာဘာမှမခက်ဘူးเนาะဒါစွမ်းပဲတကယ်လက်တွေ့စွမ်းပဲ body မှာ lungs ကအဆုတ်ကအလုံးကကောင်းတယ်ဆိုရင် body မှာကိုယ်ခန္ဓာမှာခုခံအင်အားကောင်းတယ် lungs ကဖောက်ပြန်နေဆိုရင် body ကဘလောက်ပဲထွားဘလောက်ပဲဟိုရှိခုခံအားမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ဒီသူရေကောင်းနေစစ်တိုက်ပွဲချိန်မှာဟိုရှစ်ပဝတ္တနိခေတ်ကလေးကအိန္ဒိယမှာသူရေကောင်းနေတာဒါကိုကျင်းတာရှိတယ်တဲ့နော်အဲ့ဒီဟာကိုဒီနေ့ပြသခဲ့တယ်जी मैं यहाँ समाप्त करता हूँ करेंगे और अपने अपने 10 मिनट शवासन करके बाकी कार्यों में आप जा सकते हैं। အခုကျွန်တော်တို့Zoom ကိုပိတ်တော့မယ်ကိုယ်အိမ်မှာကိုနေရာမှာ7မိနစ်လောက် शवासन လုပ်ပြီးတော့ channel လုံးဝကိုဆက်လုပ်တော့ပါလို့ပြောပါတယ် Namaste. कृष्णा जी ခင်ဗျာနာမည်ထက်အမလလိတာနာမည်ထက်ပြီးတော့ခင်ဗျာရောင်မလုံးနဲ့ ဟုတ်ပြီ အမလလိတာရမပြောခံနေရတယ် ओके जी सबका अच्छा है ना पार्थिवन जी कैसा हाँ एकदम बढ़िया है